Dyl, unrhyw straeon negyddol o'r rhydweithiau cymdeithasol yma gyda ti? Oes, un o ddau. Oes? Oes. Hoffet ti'n rhannu gyda ni fan hyn? Ges i Stalker ar Myspace blynyddoedd yn ôl. Nath hwnna god iawn arno fi. Ie. Ges i rhywun... Mae'r rhyfedd. Just rhyw berson yn gyrru negesion i wneud o'r grŵp o'n i yna ar y pryd, a wedyn fwy negesion, ac oedd yn cyrraedd pwynt lle chdi fatha ni di adael fi lonydd. A dwi'n cofio bod y sesiwn fawr yn cyrraedd rownd a jyst cael text yn dweud, mae het chdi'n edrych yn dda chdi. A gael o fatha ffilm, o'ch chdi fatha, oce, pwy sy'n rownd, a unwaith o'ch chdi sylweddoli oedd y person o ffug, o'ch chdi'n gyrru neges yn dweud, granda, gael fi lonydd, blocio'r cyfrif. Ond oedden nhw jyst yn ffeindio ffordd o gael ato fi, a negesion, ac oedd o bach yn hyfryd. Falle o doi'n rhywbeth eitha difrifol. Do. Oedd o rei cool cael stalker, cofio. Mewn ffordd, ti'n mwyn rhywbeth i siarad amdano di? Ei, stalker. Fatha bag newydd. Stori dda.